Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul leḥbab-nneɣ, j'espère que vous allez bien. Voilà, voilà, donc encore une fois, tikkelt-nniḍen ɣur-wen, bac yerna wen-d-hedreɣ ɣef yiwen n umyurar ifazen, yiwen n umyurar i d-yufraren aseggas-agi di terbaɛt n la JSK. Wagi umi qqaren Buleḥya Zakariya, yetturaren di terbaɛt n la JSK. Ihi, ad d-nkumaṣi isem-is aḥeqqani, isem-is Buleḥya Muḥemmed Zakariya, neɣ qqaren-as Zaka, akka s-qqaren di Lispan. Ihi, amyurar-agi ilul ass n 1 juin 1997, di temdint Ɛin Timucent, dagi di Lezzayer. Catégorie senior, et le poste yettoccupé akka tura, donc c'est un attaquant. Di la taille, Allah ibarek, yesɛa lmitr 91 centimes. Anda yestenya le contrat deg JSK arma d ass 13 juillet 2022. Ajwar-agi ilḥeq-d terbaɛt n la JSK ass n 13 di janvier 2020. Ihi, amyurar-agi umi qqaren Buleḥya Muḥemmed Zakariya, yettuformi deg yiwen le club, neɣ yiwet n terbaɛt di tmurt n Spenyul, terbaɛt umi qqaren Atlético de Madrid. Anda i d-yetturar di le U19. Et d'ailleurs, en 2017-nni, makken yella di l'équipe réserve Atlético de Madrid toujours, yessaweḍ ad imarki 13 n yiswiyen, imir i d-isawel l'entraîneur lweqt-nni bac ad ilɛeb timliliyin di l'équipe A. Ensuite, syenna, Real Atlético de Madrid, en 2018, yeḥbes syenna, iruḥ yiwet n terbaɛt umi qqaren Real Murcie. Murcie. Syenna après Real Murcie, iruḥ yiwet n terbaɛt daɣen umi qqaren Albacete. Donc Albacete-agi d terbaɛt taneggarut ɣur i yurar umyurar-agi Buleḥya. Ensuite, iruḥ directement à la JSK. Tura ma nruḥ talɣuɣa, ad naf belli yurar 10 n temliliyin, yessaweḍ ad imarki sin yiswiyen, yesɛa yiwen avertissement, yeɛni carton jaune. Ma d agla di teqbuct n la CAF, useggas-agi yeɛni, donc ad naf yurar rebɛa n temliliyin, i d-yewwi ar iswiyen, yesɛa yiwen avertissement, donc un carton jaune. Ihi ma d-nexdem leḥsab acḥal n temliliyin i yurar aseggas-agi, ad naf 14 n temliliyin. Gar timliliyin n talɣuɣa akked temliliyin ilɛeb la Coupe de la CAF. Tura acu awen-d-iniɣ? Nekkini ajwar-agi yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, il mérite ad nehder fell-as, yeɛni ɛla kulli ḥal. Akken aussi mérite même imeddukal-is aussi ad nehder fell-asen, yeɛni faut dire la vérité. Tamezwarut, c'est un attaquant, yeɛni yettka, iṣeḥḥa, ixeddeɛ, yesɛa tiḥerci. Donc yessen amek yettaṭṭaki, yessen amek yettɣerrif daxel les bois, c'est-à-dire la défense adverse, daxel ad tettxerriz, d asawes d sterwis. Et donc yeḥrec mliḥ mliḥ. Et d'ailleurs, même la dernière fois, mi d-imarki lbit-nni deg Lmuludya, tura ma la manière laquelle anda yessaweḍ yewwi-d iswi-nni, icbeḥ aṭas, aṭas. Et donc, c'est ça, wigi umi qqaren les attaquants. Malgré, yeɛni, i d-yettawi ara iswiyen, mais quand même, akken cwiya cwiya, ad yuɣal ad d-yawi iswiyen, yeɛni mačči ɣef yiwen ubrid, tura ajwar-agi segmi d-yusa, baxla di critiquer, wa yeqqar-ak yesɛa le poids, wa yeqqar-ak yettazzal et tout ça. Mais, lḥemdullah, iban-d, c'est un très bon joueur, yeɛni, ɣef ad tekker terbaɛt n la JSK, yewwi-d un plus, u mazal d un plus terbaɛt n la JSK. Donc, yesɛa des tactiques amek yelɛeb, iḥrec, iqfez, ixeddeɛ. Déjà, même si ad d-ikcem xas yurar akken ilaq lḥal, meɛna tamḥaddit, l'équipe taxṣemt n la JSK, la tetturar akken i s-yehwa, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Et donc, d ajwar yesɛan l'avenir, d ajwar yesɛan aṭas les qualités, akken ad d-nini d itri yettberyin, yeɛni yettberriqen. Ad s-d-nini afud igerrzen i Buleḥya, afud igerrzen i terbaɛt n la JSK. Awal-iw ar da, s wakka ken-ǧǧiɣ di lxir, yerna wen-d-iniɣ ar tufat, bqaw ɛla xir.